Bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bosnan tur ricamente. Welcome, welcome na e programa special aki, Conseho di Voto Cristian. Welcome tur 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 hende. Mi saluda Ruman Mitzi, Glenn Becker, Yuri Beth, Nicole tambe, Violeta, tur ku a wòrdu e tag tambe. Anyway, Glenn Roy, Kersi, bosan tur, welcome. Sigui tag hende, share, esaki ta hopi hopi importante. Nos ta simulcast riba primordialmente Ika su pagina, Facebook, riba esun di mi tambe personal y tambe nos tin e canal di YouTube di GSCC disponibel pasobra Ika mes ainda no tin un un canal, esey ta biniendo pronto. Alright, dus e ora ey share e señal ta un tiki frus pasobra basta dia nos no bay live pero e ta coming up. Nos ta basha poco WD-40 y e ta biniendo ariba. Ok, un bia mas bon nochi, Dios bendiciona boso tur ricamente. Awe nochi ta hopi importante y hopi special. Mi ta bay dis duna algun puntonan di anuncio kinanan y djey mi lo cuminsa, nos lo cuminsa cu e programa. Ok, manera boso sa e ta Conseho di Voto Cristian, nos ta bay splica esey y nos no ta bay bisa ken bo tin bay vota p'e, pero si Kon bo tin ku bai vota? Esei ta hopi importante ora nos ta papia di e voto kristian. Awe di mes tin e programa aki i hopefully nos ta kaba na ora i mañan djarason di seis or di atardi pa e siguiente dia seis or di atardi esta djaweps nos ta konvokando komo Iglesianan Kristian Aruba un ayuno nashonal. I e tópiko ta e elekshon, e proseso, su resultado i pa Dios gui'é kompletamente. Dus ayuno i orashon mañan djarason di seis or djatardi pa djaweps e siguiente dia seis or djatardi. I di bia tambe mi ke probechá animá boso pa join nos riba e plataforma di Ika riba Facebook pa nos orashon di mardugá, sinku ora i mei di mardugá, ku ta kai nèt bon den loke ta e momento di ayuno. Sí, dus ora di sinku ora i mei djaweps di meinta, e pastornan di Ika ta join huntu i nana nos ta den orashon e ora ei i ku e tópiko Elekshon Aruba binti 21. Huntu ku mi, mi tin aki nana Pastor Brown. E ta acompañando mi ate aki. Bon nochi, Pastor Brown. Bon nochi, bon nochi. Un saludo na cada un cu a sign in. Un bendicion, un privilegio di por comparti cu esnan cu ta sinti nos a tocante di e voto cristian, tocante kico Bijbel ta bisa tocante politica, gobernacion, cu naturalmente ta bin a base di eleccion. Un privilegio. Correcto, correcto. Laga mi sa si bosan ta skucha nos bon. Normalmente mi mic ta traha ok, pero awor akinan ku Pastor Brown, laga mi sa si nos ta equalisando bon, dis duna mi un señal ke ta bon, loud and clear, pa mi por hasi ahustenan kalke kos. Si tur kos ta bai bon, nos ahusta tur kos bon, en todo kaso. Alright, well, nos tin un anochi ku hopi informashon i nos ta bai kuminsá poko poko den esaki. Mi ta kere mi ta bai habri e PowerPoint pa nos kuminsá einan, nos laga esei bira e richtingwijzer di awenochi. Dus e ora nos ta switch pa kinan un rato asina. Korekto! Aha. Ta tende bon? Perfect, si, hopi duidelijk. Alright, hopi danki. Esei mi ta tin mester. Manera boso ta bibi Rinana, nos tin ICA, Iglesianan Cristian Aruba, y ICA a cuminsa awor cu Embahada Cristian Aruba, ECA, ya, nos ta bay splica esei un dia esaki. Pero esei ta un tiki mas, mas laat y nos ta bay sigui e guia aki con vota. Con vota. Pastor Brown, take it over. No, awor nos papia di votamento ta un derecho ku kada siudadano tin pa hasi uso di nan derecho di voto. P'e kreyente ta importante pa konsiderá ku moralidat i votamento ta bai man den man. Kiko nos ke men ku moralidat i votamento ta bai man den man? Nos ke men ku pa Dios El a instituí gobernashon i su propósito di gobernashon ta ku gobièrnu ta perkurá pa e hustisia di Dios prevalesé. Kiko nos ke men ku e hustisia di Dios? Ku loke Dios ta haya bon, e gobièrnu ta elogiá, i loke Dios ta haya malu, gobièrnu ta kastigá. Esei ta simplemente, básikamente, tarea di gobièrnu a base di Romanonan 13, versíkulo 3 i 4. Gobièrnu ta ei pa elogiá, promové loke ta bon, gobièrnu ta ei pa kastigá loke ta malu. I esei ta basá riba hustisia di Dios. Básikamente, hustisia di Dios den asuntu di gobernashon ke men kumpli ku e boluntat di Dios. Kumpli ku e boluntat di Dios. Anto, pa nos komo kreyente, promé ku vota, realmente nos mester sa e posishon, e konvikshon di kada kandidato riba temanan di moralidat. Kiko ta tema di moralidat? Ora bo tende palabra moral òf moralidat, kiko ta bon, kiko ta malu, kiko ta akseptabel den komunidat, kiko no ta akseptabel. I frankamente bisá, hopi di e leinan ku nos tin, pa no bisa mayoria di e leinan ku nos tin, a sali for di e kurason di Dios, a sali for di Beibel. No hòrta, no mata, kasá ku un persona so a la bes. Esei ta bin for di kurason di Dios. E no ta, e no, e no ta algo ku hende a zuig for di nan duim. El a bin for di kurason di Dios. I loke ta importante pa sa, ta por ehèmpel den e konstitushon merikano, e ta bisa ku hende tin sierto derechonan ku Dios a duna ku ningun hende por kita. I realmente Yes, nos komo siudadano tin derecho ku ni gobièrnu por kit'é for di nos. Kiko e derechonan ei ta? E derechonan ei ta pa buska un bida mihó. E derecho ei ta pa buska un relashon mas profundo ku Dios. E derecho ei ta pa forma un hogar. E derecho ta pa kasa i perkurá pa e siguiente generashon. Haya yu, perkurá pa e siguiente generashon. Pasobra nos ta kumpliendo ku e mandato di Dios, Bai i yena henter tera. Bai multipliká i yena henter tera. Loke ta sali for e kurason di Dios ta hende ku ta ador'é den spiritu i bèrdat. Pero pa bolbe na e asuntu di votamento i moralidat, tin algun tema ku ta di suma importansia pa e kreyente ora e ta depositá su voto. Anto nos lo papia riba esei mas laat. Ok, perfecto. Ya, laga nos ban akinan un rato asina, pasobra nos ta bay splica awor ken of kico ECA ta y kico ta e meta di di ECA. ECA mas bien nos a cuminsa observando, bo por bisa e diferente periodonan di eleccion y tambe e proceso tambe despues di esey con e cosnan a cana y nos por a mira cu varios cosnan a pasa cu no ta cosnan cu ta agrada Dios. Anto bo ta puntra bo mes ken ta esnan ku tin ku defendé esaki. Ora bo mira ku gobièrnu mes no ta hasié, ora bo mira ku den parlamento e kosnan no ta wòrdu defendí, kosnan manera famia, kosnan manera matrimonio, kosnan asina fundamental i esensial pa un sosiedat, wak no ta dis e lei ku tipo kosnan asina, e ta tambe ku bo ke atraé Dios pa e bendishoná kiko bo ta hasiendo. I pa e por bendishoná loke bo ta hasiendo, abo mester ta den un aliniashon kuné, no kontra di dje. Dus, einanan a nase den nos pues pa sali bin afó en bes di keda den e kuater murayanan sintá, bini afó, anto akinanan Ika a kuminsá ku e trabou di saka komunikadonan di prensa, alertá sosiedat, alertá gobernante, alertá parlamentarionan i nos a bin ta reuní, nos a bin ta vários kos i hopi di nan públiko, hopi di nan privá, te ku nos a kuminsá ku e voto kristian, mi ta kòrda 2017 nos a hasi foro di di e e kandidatonan kristian, nos a hasi tambe kon pa vota e tempo ei Dòkter Evelyn a bini over ku tur eseinan. Anyway, poko a poko tiki tiki i di mes semper ku un kurason pa e sosiedat ku nos ta biba aden pasobra Dios ta tene nos responsabel pa esaki a nase pues e e idea pa bini ku un embahada kristian Aruba. Anto kinanan nos koleganan di Kòrsou ya tin unu kaba, ya nan ta zo ver kaba, anto yori nos a join ku nan pa nos kuminsá esun akinanan di Aruba. De echo e ta e mesun logo, de echo e ta e mesun un un nòmber, de echo tambe e website ku nos a krea tambe bo por bisa basikamente tin e mesun struktura. Ya, anto mi sa si Pastor Brown por splika e ora ei e meta pues di ECA, Embahada Cristian Aruba. Embahada Cristian basicamente tin un meta, tin un meta dual, meta duo, dos meta. Na prome lugar e ta pa concientisa creyentenan di e hecho cu Dios ta interesa den gobernacion, Dios ta interesa den politica. Pasobra varios creyente, mi no ta bisa tur, pero varios creyente tin di opinion cu politica ta algo sushi, E kreyente mester keda leu di polítika. Anto nos objetivo ta pa mustra atrabes di Skritura ku Beibel ta bisa ku e kreyente mester ta envolví den polítika. Dikon? Pasobra polítika sí ta envolví ku bo, polítika ta envolví ku bo iglesia. Pues e kreyente mester sa kiko Beibel ta bisa tokante di e asuntu aki di polítika i di gobernashon. Pa bo yega na gobernashon, mester tin polítika. I polítika simplemente ta e proseso pa yega na gobernashon i maneho di un pais. Esei ta polítika, e proseso pa yega na gobernashon i na maneho di un pais. Pero, esei ta e promé meta, informá e e komunidat, informá foral e kreyentenan. E di dos meta ta pa Prepará esnan ku Dios a yama pa ta pa sirbié den polítika, prepará nan pa ta mihó mihó ekipá pa sirbi Dios den e área di polítika, pasobra e no ta fásil. Sirbi Dios komo polítiko kristian no ta fásil. I nos ta mira den vários pais ku partidonan kristian a lanta i a somentá. Nos ta mira na Hulanda e partido kristian a keda hopi aña den parlamento, Sin ku por a gobernashá, goberná. Ultimo dos elek, ultimo dos turnan di gobernashon, nan tabata forma parti di e koalishon. I awor aki tin problema na Hulanda pa algun partido no ke traha ku ChristenUnie. Pues, e asunto ta komo kreyente ku ta envolví den politika, Dios yama bo pa ta envolví den politika, echo ta ku Dios nunka ta yama bo pa hasi algo ku e no ta ekipá bo pa hasiele. I eka E Embahada Cristian Aruba nos kier ta un instrumento pa yuda e crientnan cu Dios a yama pa ta mas miho ekipa pa sirbi den e area di politica. Entonces ari den futuro nos por spera politiconan cristian cu capacidad pa goberna, pa capacidad di por ta den un parlamento atendiendo cu tur e requisitonan necesario pa cu gobernacion di un pais y tambe claro ku e norma i balornan kristian, bíbliko, ya, pasobra ya nos a splika esei awor i kaba di unda ku gobernashon ta bin ku tur eseinan. Entonces ta hopi importante pa tene tur esakinan na kuenta. Alright, mas oero lo mi mustra e website di di Embahada Kristian Aruba ora nos bai hasi análisis di e enkuesta ku nos a laga tur e lidernan polítiko i tambe kandidatonan yena i pa asina ki nan nos motivá E voto, dus un conseho pa e voto cristian. Nos ta bay sigui den e guia kinanan. Nos ta bai wak algun temanan di moralidat den votamentu. Nan ta dos slide, dus dos set di diferente temanan di moralidat ku ta hopi, hopi importante. Promé un ta pro bida versus pro eskogensia. Sí, realmente na Aruba esei no ta hungando un ròl hopi grandi den e sentido, nos ta papia di esnan ku ta bisa bo no mag kometé abortus pasobra bo ta pro bida versus esnan ku ta bisa no e hende muhé tin e libertat pa skohe, e ta pro eskogensia. Realmente Te ainda no a bin ningun proposicion di ley den Parlamento pa legalisa abortus na Aruba. Nos no sa cu e lo tuma lugar den e proximo gobernacion, pero pa e creyente un posicion pro bida ta hopi importante. Pasobra Dios ta esun cu ta duna bida, Dios ta esun cu ta kita bida. Anto ta importante pa cada creyente sa e posicion di e candidato cu bo ta vota p'e den asunto di abortus, si e ta pro bida of si e ta pro escogencia di e hende muhe. Pues esey ta simplemente un punto di moralidad cu mester ta ariba agenda di cada creyente ora e ta deposita su voto. E siguiente, realmente eutanasia, tambe ta asunto di bida. Na, mi bisa esun aki riba number uno, Mi a ripará si den e enkuestanan sekular ku nan ta hasiendo e pregunta ariba legalisashon di abortus si òf nò. Some way somehow nan ta tresiendo i bo por mira por ehèmpel den votaruba dòt org kon e split e pensamentu ta riba esaki. Tin algun ku ta ègt firme kere den esei i otronan ta bisa nò ètòl i bo tin un grupo ku ta bisa bo ni sikiera esun ni sikiera e otro. Dus nan ta mane in between pasobra nan ke wak e koki mihó, e nan ke hasi un diskushon nashonal di dje, un manera un referendum, ke tipo di kosnan ei. Dus tòg somewhere mi ta kere tin un pulso den sosiedat pa ku esaki, pero mester tene bon kuenta ku e kos kinanan, pasobra esaki no ta un kos ku nos lo ke yama ariba Aruba. No, no, esei ta sigur. Esei ta sigur. Ya. Dus e di dos awor ta eutanasie. E ya, eutanasia no nan tin na Hulanda, eutanasia realmente ta disidí pa terminá bida di hende, asistí hende den terminá terminá nan bida, kaba ku bida. Realmente assisted suicide, yuda hende pa suisidá su mes. Tin reglamentashon, lei pa esei na Hulanda, lei pa esei na Canada, tin lei pa esei na na California. I loke bo ta ripará, por ehèmpel na Hulanda, ku a bin cierto problema cu esaki, te cu nan mester a redefini, pasobra una bes bo permiti scoge ken ta muri, si of no, bo ta bay amplia esey. So awor aki ta hende cu no ta no ta mira sentido mas di bida, nan ta nan tin un malesa terminal, nan no ke sufri mas, y den e caso e gobierno ta bisa si, ta permiti pa e hende yude pa pa muri prematuramente. Pero awor si bin resulta cu un hende bisa si, ey, m'a biba suficiente, m'a fada di biba, mi ke muri, nan por yud'é asisti den muri tambe. Pues eutanasia ta un otro asunto cu nos a bisa, no, esey tambe ta keda den man di Dios. Dios ta duna bida, Dios esun cu ta kita bida, no ta na hende pa dicidi riba dje. Awor, kisas abortus ta tumando lugar caba na Aruba, clandestinamente y tambe kisas fuera di e sistema di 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 hospital of di cuido medico y kisas eutanasia tambe ta tumando lugar clandestinamente. Pero nos asunto den momento aki ta legalisa esaki, clientenan ta para firme pa no legalisa e asunto aki. Atrobe nos ta dunando, ya nos ta dando conseho caba di voto den un sentido, pa motibo cu ora bo ta bay vota, sa ki ta cosnan cu bo tin cu busca pa pasa. Ya, anto bo no por bai riba nivel di partido, bo tin ku bai na nivel ora kinan di kada kandidato. Se kosnan kinan nan ta naar eer en geweten, hopi bia nan ta vota riba e kosnan kinan i partido hopi bia no ta konta mas. De echo nan ta laga e kandidato ora bai vota riba su mes Riba su konsenshi, riba su prinsipionan, kiko tin ku bai pasa den e tipo di kosnan. Nos a mira esaki pasa kaba den parlamento i nos no por komo kristiannan dis keda man krusá wak esaki pasa. Algu mester wòrdu hasi. Dus ya e konsehonan ta bayendo kaba. Dus djabièrnè awor bo ta bai vota komo kristian, esaki ta e kosnan di prioridat number uno. Otro kosnan manera refineria, Bubali Plas, kosnan manera Turismo. Turismo etc. Tur e koni mi a wak varios debate, tin varios bon idea y hopi creativo, great, ya, pero sin e moral bo por lubida e kos einan. So por ehempel si bo no tin moral pa ku korupshon of integridad por ehempel, anto eri bo e mesun bon idea ta bay end up den un lugar hopi fastioso. Dus e e e loke ta puha un hende pa hasi un kos bon of no hasi el e bon ta su moralnan. Anto pa e motibu ei e kristian vooral i kalke otro hende bo tin ku aim riba un kandidato i bo tin ku kuestion'é riba e kosnan aki. P'esei nos ta tuma nos tempu ku esakinan. Aha! Matrimonio i famia. Matrimonio i famia ta básikamente e kurason di Dios. Promé institushon di Dios, matrimonio i famia. Promé institushon di Dios. Awor tin hende a bisa, ya, awor ku nan a legalisá union sivil, e koki ta gepaseerd stashon. No mester ni papia di dje mas. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Enton un tema ku ta keda importante, pasobra union sivil ta algun derecho di matrimonio. No hopi, algun. Awor loke por pasa ta ku por ekspandé e derechonan ei. Loke por pasa ta un otro persona bin ku un proposishon di lei, dos persona sostené den parlamento, tres firma, anto e parlamentarionan ta haña nan obligá di vota riba dje. Ku nan gusta òf no, nan ta haña nan obligá di vota riba dje. Awor e persona ku abo vota p'e, ki su posishon ta relashoná ku matrimonio i famia? Matrimonio mester ta entre un hòmber i un muhé òf matrimonio por ta entre un hòmber, dos muhé, dos muhé, un hòmber, dos hòmber, Un hòmber ku un hòmber òf un muhé ku un muhé, si nos mantené e prinsipionan di naturalesa, nos mantené e prinsipionan di Dios, famia, matrimonio ta entre un hòmber i muhé. I esei ta loke nos komo kreyente ta fiha riba dje den asuntu di gobernashon, den asuntu di elekshon. Matrimonio, di mes, pa bo tin un famia bo mester un matrimonio. Pa Dios esaki ta e institucion di mas importante despues di djente. Ta bisa pa respeta esaki. E versiculo cu e ta usa den Hebreonan pa cu esaki, e no ta ni menciona e hendenan den dje ainda ora e bisa respeta e institucion aki. Esey ke men cu e institucion aki ta basa riba norma y balornan cu Dios a stipula. Dus nos ta drenta como imperfectonan. Hòmber i muher, den e institushon ei ku ta perfekto, nos ta hasi promesanan perfekto for di nos naturalesa imperfekto. Dus tur dia ku pasa, kristian òf nò, nos tin ku purba fiha nos bista ariba e norma i balornan haltu aki di matrimonio. Si nos no hasié, nos ta mira problema. I no esei so, ora nos ba na loke ta nivel di famia ku tur e kos kinanan, un yu mester di no algu ku parse un hòmber o algu ku parse un muhé, mester un hòmber i mester un muhé pa nan dos huntu bira un solo karni i den e setting di un solo karni nanan, nan duna e yu loke ta toka e hòmber pa duna e yu, des komo tata den e kaso aki i e mama komo i i tin diferente kos, mi a yega hasi un programa riba esei kaba, por ta un dia nos por sigui hasi esei, anteori. Nos por, pasobra esaki ta otro kos mi ta haña falta di dje den e vários debatenan, bo ta mira un diskushon di igualdat, kiko ta amor ku tur e koni, i bo ta mira mas ku nan ta lèn pa kue e institushon importante aki di matrimonio i famia manera dilute, baha su balor. I wak, nos no por baha su balor pasobra ta Dios a instituyé. Nos no por bai mishi ku un kos ku nos no a krea, ta Dios a kre'é. Nos no por bai, anyway, bo no por bo no por kambi'é, asina e ta, right? Anto e e e nos tin pa kuid'el, ya, i foral den un parlamento e kos aki tin ku wòrdu kuidá. Ya, klaro, teniendo en kuenta e e issuenan práktiko ku bo ta haña eifonan, pero bo no mag di mishi ku e institushon matrimonio i famia aki. Anto des ora mi ta bai vota pa un hende, sa ki ta e kosnan foral ku mi ke tende bon kla ku e ta para firme ariba nan. Otherwise, nos tin un problema. Yes, definitely. Ya, dus. Definitely. Yes. Awor, edukashon seksual na skol ta importante. Pasobra, frankamente bisa, hopi mayor tin miedu di papia di nan yu tokante seksualidat. Hopi mayor kristian tin miedu di papia nan yu tokante seksualidat. Pero manera kos ta awendia, manera bo yu ta bai krèsh, abo mester siña bo yu kiko ta responsabilidat di su kuida su kurpa. Di papia si algo pasa kuné. Ke men edukashon seksual ta kuminsá mas trempan awo. Loke nos a mira na, por foral na na Canada i na California, ku nan ta siñando e muchanan kosnan ku na edat hopi yòn kaba ku realmente no ta kuadra. Pasobra si bo bisa ku matrimonio di persona di mesun sekso ta normal, anto den edukashon seksual na skol Tambe bo ka siña muchanan ku e ta normal i nan ta siñando nan esaki for di edat mas yòn, mas hóben. Tin un diferensia entre un persona ku ta desea di e tin atrakshon pa e persona di mesun sekso òf ku bo ta siña e muchanan tur e aktonan ku ta tuma lugar den un tipo di relashonnan ei. Realmente esei no ta kuadra. Anto nos opinion ta ku edukashon seksual na skol mester ta basá ariba loke naturalesa ta siña nos pa prokreá, pa mantené, mi ta bai usa un palabra kisas no mucho, ku no mucho dignidat, e rasa humano den eksistensia. Loke nos yama humanidat, e ta keda den eksistensia solamente den un relashon di un hòmber i muhé. I esei ta lo natural, esei ta bin for di Dios. I esei ta loke nos mester siña muchanan na skol. Awor, ku bin un proposishon den parlamento pa Siña nos muchanan na skol pa sensitize nan pa relashonnan di persona di mesun sekso. E persona ku ta bai representá abo den parlamento e ta na fabor òf e ta kontra? Exacto. Hopi importante den asuntu di moralidat. Sí, asina mes. Siguiente, libertad di religion. Wow, esei ta algu ku hopi bia nos no ta papia riba dje. Pasobra si nos lag'é na na por ehèmpel algun polítiko, nan lo ke legalisá religion. Bo sa, na Aruba solamente mag tin e religion aki. Anto, den paisnan ku ta esei ta eksistí, nos ta ripará ku realmente no tin adelanto, no tin progreso. Bo ta mira riba nivel sosial no tin adelanto. Ora bo ke weta desaroyo ègt den sosiedat, ta kaminda libertat di religion ta wòrdu respetá Libertad di religion ta wòrdu balorá. El a kuminsá na Europa, Europa a floresé, el a sigui na Merk, Merk a floresé. Pero realmente si e nashonnan aki kuminsá bandoná e libertad di religion i berdaderamente gobièrnu por limitá libertad di religion dor di por ehèmpel kita nos libertad di kasa e personanan ku nos ta deseá di kasa. Imponé riba nos pa kasa hende ku realmente no ta kuadra segun Skritura. Anto libertat di religion ta algu ku kada parlamentario mester para p'e. Mester, esaki ta algu di moralidat. Mester, e mester algu hopi halto den e balornan di un parlamentario pa rekonosé ku tin libertat di religion. I Pastor Brown, bo sa kiko, awey mi no sa si mi a bis'el awey, mi no ta kòrda, pero na mi bobe aksentu'é si mi a bis'é kaba. Mi no a mira den e debatenan un hende para i bisa esaki mi ta bay hasi pa lanta e famia bek, pa lanta e matrimonio bek. Pasobra tin dekadensia den matrimonio, tin dekadensia den famia. Nos tin un crisis social awor aki nanan y e ta origina den e hogarnan. Nos nos tin cu bay bek y find out e causa raiz pakico nos tin e e e como ta bisa e crisis ey. Ki dia mes un hende a duna mi di dus loke ta e abuso, e tur tipo di abuso cu ta tuma lugar aki nan na Aruba, lo mira e porcentahenan pa e diferente areanan na Aruba, anto e e numeronan ta alarmante, ya. Y mi no a tende Bon kla at least ken ta bin ku un plan ya mi a tende plan di refineria mi a tende plan di bubali mi a tende tur sort di plan ma asta tende plannan kon nos ta bai daña baha e balor di di matrimonio i loke ta famia pero mi no a tende un hende bisa spesifikamente esaki nos ta bai hasi esaki ta nos plan di gobernashon pa ku esaki spesifikamente i riba plataforma di loke ta debate ke tipo di kosnan ei. Anto esei ta un kos ku bo ke tende mas, bo ke mira mas, paso kon por ta nos por tin miedu di un kos asina kinanan ku Dios a instituí? Kon por ta ku nos ta defendé òf nos tin miedu di defendé un kos ku Dios a instituí pa hende no pa nan kita voto fe nos, kastigá nos ku ménos voto òf kosnan asina? Kon por ta? Ya, anto e kone kinan tòg ta hopi hopi Importante. Alright. Separacion di religion y estado. Ya, separacion di religion y estado realmente ta un tema cu semper ta bin bek na cada eleccion. Paso tin parlamentario cu ta bisa ya, E boso di iglesia realmente no tin nada di bisa nos komo polítiko. I hopi bia nos di iglesia bisa boso komo polítiko no tin nada di bisa nos komo iglesia. Mester tin separashon di religion i estado. E prinsipio di separashon di religion i estado unda el a originá na Merka ta esaki, ku gobièrnu no ta bai imponé ariba religion ningun tipo di limitashon. Esei ta e separashon di religion i estado. Pasobra di otro banda, manera nos a splika awor ei kaba, mayoria di e leinan ku a bin na eksistensia a sali for di kurason di Dios. I loke nos a mira awor ta ku hende ta kita, hende ke kita for di e leinan ei di Dios, pasobra tin un prinsipio ta hungando den e mundu aki. E prinsipio ta esaki, maldat ta oumentá. Anto kada generashon ku nase ta mas alehá for Dios, mas alehá for Dios. Anto e úniko Organismo, institushon den un sosiedat ku ta habri su boka, ku ta vosiferá e dekadensia, ta iglesia. Iglesia úniko ta papia di asuntu moral, otronan no ta papia di dje. Anto hopi hende den polítika ke evitá, ke silensiá iglesia den e asuntu aki. Separashon di religion, estado simplemente, segun palabra di Dios ke mente esaki, duna Cesar loke ta di Cesar, duna Dios loke ta di Dios. Kada persona, kada kreyente tin di respetá e leinan sivil i e gobernantnan sivil, pero kada persona i kada kreyente tin di respetá Dios i e leinan di Dios. Simplemente esei bisa. Ora ku e lei di hende ta bai kontra e lei di Dios, nos mester mas obedisido na Dios ku na hende. Ku na hende, korekto. Awor, ta tin un ekspreshon hasi ku parlamento no ta iglesia. Kon nos ta kontestá esei bou di seis? No, realmente wak, anos no ke, iglesia no ke un teokrasia. Nos no ke un teokrasia. Pero loke ta sigur ta ku unda hende ta biba mester tin órden. Anto si bo no tin órden, hende ta hasi lokual e kier. Esei a pasa na Israel. Ora nan no akseptá e lei di Dios, Tur hende a hasi loke ta bon den nan propio bista. Anto e kos importante ta awor aki ku ta Parlamento di Aruba ta disidí kiko ta bon, kiko ta malo. I ta pueblo di Aruba ta vota pa esnan ku ta den Parlamento ku ta bai disidí pa nos kiko ta bon i kiko ta malo. Kibera einan e poder di e kreyente ta awor den su voto. Bèrdat nos no ta deseá pa, laga nos pone asina aki, pa Aruba ta un Mi ta pon, mi, wak, nos no ta mira ku Aruba por ta un solo iglesia grandi ku niun hende no ta bebe, niun hende no ta bai kasino, niun hende no ta hasi malo. Pasobra na malo ta den kurason di hende. Ta p'esei Dios a duna e gobièrnu outoridat pa kastigá loke ta malo. Pasobra malo lo pasa. Mester kastig'é. Anto esei ta tarea di gobièrnu. Exactamente. Alright. Nos ta sigui. Esaki ta bo por bisa e di dos set di moralidad cu ta importante ora bo ta buscando cua candidato bo ta bay vota p'e, con bo ta bay vota. Esaki ta e cosnan cu bo ke tende prome cu tur otro cos. Dus, Sí. Ya, esaki nan ta un conhunto nan ta. Bo por tuma nan tur ariba e mesun nivel. Loke nos a pasa anteriormente realmente ta bo por bisa di di balor primordial. Esaki nan tambe ta importante. Finansa publico. Kico tin di haber moralidad cu finansa publico? Simplemente esaki, si un famia gasta plaka manera gobierno a gasta plaka ultimo añanan, e famia ta bai fayit. E ta bai fayit. Anto esei ta un asuntu di moralidad. Exacto. Right? Bon i malo. Sí. Ke men, ora nos vota, nos mester. Bo gasta mas di loke bo ta risibí. Segun Scritura, korekto. I bo mester ta kontento ku loke bo tin. Exacto. No, no desea di tin di otro. Exacto. Sino bo ta bai hòrta. Tu moralidad ta hinká den finansas. Libertad di prensa, hopi importante. Pasobra hopi nos wak prensa ligá na partidonan polítiko i nos wak prensa ligá na un konsepto, un mensbeeld, un perspektiva di bida. Anto nos ta biba den un sosiedat plural, nos ta biba den un sosiedat multifasétiko, ke men bo tin prensa di diferente ángulo, prensa konservativo, prensa liberal. E libertad di prensa ta existi. Loke a haci pió, Pastor Frank, loke a haci pió, oyentenan, e hecho cu casi cada persona cu tin un Facebook page a bira manera un medio di prensa. Pasobra bo por lansa acusacion pa loco contra ken cu ta. Anto e libertad di prensa realmente t'ey pa vigila gobierno. Pa vigilá gobièrnu, no pa no pa ta den kama ku gobièrnu, risibí plaka for di gobièrnu i keda keto i kritiká oponentenan di gobièrnu. No, e ta un poder hopi importante den pais, pasobra ora prensa wòrdu komprometí, e libertat, e otro libertatnan ta bai pèrdí. Libertat di ekspreshon i libertat di konsenshi, nan ta bai sam sam, nan ta bai huntu. Pastor Frank ta kòrda ora ku e kuater parlamentario a vota kontra Union Sivil, kon su mayan nan a wòrdu manera poní komo kriminal den prensa. Esaki ta e kuater persona ku ta stroba bo di felisidat, ku ta antikuá, ku no ta bai ku progreso. Eksaktamente. I maña ku e asina grave pasobra nan tabata eigenlijk héroenan ku a para pa e institushon ku no ta di hende, tabata di Dios. Dus korektamente loke Dios ta bisa respetá, kuida, warda, pa dor di tur hende, nan a hasi el'e. Na nan mihó manera, na nan mihé forma. I e bunita tabata ta ku el a bini di no un banda so, el a bini di vários banda. Ojalá nos por tabata tin no kuater, pero ocho, 12 ku lo por a para ei den anto defendé esaki di diferente partidonan. At the end of the day esei nos kier, ku den e parlamento ta kuida e kosnan aki ku ta moralmente importante den bista di Dios, pa asina ku e pais aki por tin e man di Dios riba dje. Mi ke bisa un kos mas tokante e votamento promé di mart 2021. Mi no sa kon leu e nesesidat finansiero di Aruba, di e krisis, e dependensia di Hulanda finansieramente a hunga un ròl den e desishon di algun parlamentario, bo sa, laga nos no bai kontra loke hulandesnan ta desea den e área aki, laga nos sikiera, bo sa, laga un porta habrí pa mas ayuda den futuro. Mi no sa kon esei ta hunga un ròl, pero esei ta mustra mas ainda ku komo gobernante, komo parlamentario, nos mester hende ku ta para firme no matter what. What. That's true. Very good. Ok. Nos ta sigui avansá. Banda di moralidat, so bo por bisa ok, mi ta buska hendenan ku moralidat haltu, kristian, raha, bon pará den Señor, den Kristu. Pero awor e no ta esei so, nan mester tin kapasidat pa goberná tambe. Nan mester tin kapasidat pa lesa un lei, komprondé lei, traha lei. Nan mester tin kapasidat pa ora nan ta papia di refineria, Bubali Plaza, e diferente kone ki nan mester por komprondé esaki. Den parlamento ta un kos. E otro kos ta si bo ta un kristian i bo a wòrdu elegí pa goberná, por ehèmpel, bo mester tin eksperensia. Anto Beibel ta duna nos guia den esaki tambe. Dus no ta dis riba moralidat nos tin ku midi un kandidato. Pero mester midié tambe riba su kapasidat pa goberná. Right? Kiko nos por bisa nan? Deuteronomio un djes tres. Wow. Deuteronomio un djes tres ta ora ku Moises tabatin mester di hende pa yud'é goberná e pueblo. Anto Dios a dun'é, Dios a dun'é sierto kriterionan. E mester a Skohe hendenan sabí, hendenan ku sabiduria. Awor, kiko sabiduria ke men? Sabiduria bíbliko ta simplemente bo sa kon pa usa loke e Palabra di Dios ta bisa den asuntonan di bida diario. Bo sa kon pa usa e Palabra di Dios. Hende ku sabiduria, hende ku disirnimentu. Disirnimentu ta algu profundo, pasobra bo tin e don di disirnimentu tambe komo kreyente. Kiko ta disirnimentu? Bo ta komprondé un situashon, Bo ta komprondé kiko ta hungando un ròl. Bo ta komprondé e problema ku ta bo dilanti. Pasobra pa bo atendé un asuntu bo dilanti, bo mester bo mester komprondé. Ke men sabiduria, komprendementu, pero tambe eksperiencia. Meskos ku no ta bon pa un pastor ta nobato, un hende resien kombertí, di e mesun manera un hende ku ta representá bo den parlamento, no mester ta un hende ku a kabi bini for universidat, no tin ningun eksperiensia di bida. E no a atendé ningun proyekto sosial, e no a e no a traha den komunidat, e no a buska manera pa solushoná problemanan den den sosiedat. Asta por bo bisa e no nunka a dirigí un tim di deporte òf algu asina. Tene muchanan for di kaya pasobra el a mira ku tin un problema sosial si e muchanan no tin nada di hasi. Ke men bo ta wak un hende ku ta ta envolví kaba den desaroyo komunitario. Awor, si un hende simplemente bisa, vota pa mi, bo no sa si tin sabiduria, bo no sa si tin disernimentu i bo no sa si tin eksperiencia. Anto e rei, esei ta bisa hopi kaba, e di e kandidato ku bo mester skohe. Skritura ta bisa nos, hende ku sabiduria, hende ku disernimento, hende ku eksperiensia. Anto e kriterionan ta hopi kla. Un kos tambe, Pastor Frank, nos oyentenan, awendia ta hopi fásil, si bo ta, si bo tin un kandidato den bo mente, bo por haya su Facebook page, bo por haya su, bo por haya su partido, Con tuma contacto con e, haci e pregunta. Exacto. Haci e preguntanan dificil y duro tambe. No simplemente vota pa un hende pasobra, ay no, e ta, e ta riba e partido cu ami ta gusta. Sa aki no ta Hulanda versus Alemania, sa aki no ta Real Madrid versus, ke otro, Barcelona. No. Mi ta wak. Eleccion tin consecuencia. Exacto. Votamento tin consecuencia. Si, si, si. Ja. Dus, bisando e konikinan bo ta mira poco poco cuanto balor bo voto tin. Ya, anto bo no por djis bai vota. Bo tin ku studia kos ki bon, bo tin ku hasi bo huiswerk. Mi tin ku bisa ke bia aki dor di e pandemia hopi kos a bai online, e e elekshon tambe a bini manera den un pura. Anto e bon di esaki tabata ta ku nos a logra wak varios debate. Mi ta bisa ku ta tin un par ku mi a enjoy masha hopi mes. I no esei so, hopi partido politiconan tin hopi informacion detayá poni online i accesible. Dus esnan cu por maneha online por bai i haña esei. I ami ta bisa asta, dor di Facebook, Instagram cu tur e otro cosnan einan bo por asta manda nan un mensahe. Pasobra ora mi mester a busca pa e encuesta cu tur eseinan, algun di nan ta contesta bo di bia. Mesora, sea un hende pa nan of nan mes direct. Dus e no tabata me antes mas, dus awor aki hende no por bisa no, mi no por puntr'é, mi no sa, mi ta bay disvota. No, no, no. Awendia bo por haci bo huiswerk bon prome cu bo deposita bo voto. Dus, alright, laga nos avansa. Mi sa nos tin pone un tiki speed paso broma, so nos tin basta cos. Ok, nos como ECA Nos a hasi un enkuesta promé ku nos a bin ku e programa aki, mane un dos siman i piko pasá, nos a hinka un wèpsait den otro. Den e wèpsait nos a pone ocho pregunta moral. Seis ta di e promé sèt di e moralidat ku nos a papia di dje awor ei, i dos ta kai mas bien den e di dos sèt ku nos a kaba di papia di dje awor ei nanan. Dus nos ta bai wak esei un disa kinanan. Anto e enkuesta nan lo mester a kontest'é sí òf nò. Mi a pone tussen aki si nan email pasobra por ta i a pasa tambe ku algun di lidernan, algun di e kandidatonan a yena sí òf nan a yena nò i nan a manda un email splikando nan posishon, which which is fine, esei tabata bon. Alright, tambe nos tin dato kaminda nos a kompará Aruba i Kòrsou su su yenamentu di enkuesta pasobra embahada kristian ayanan di Kòrsou a hasi esenshalmente meskos. I ta interesante pa wak kon e lidernan i e kandidato politikonan a mustra interes, Aruba versus Kòrsou, pa yen'ele, maneh'ele i tur e kos einanan pa por present'ele. Tin tambe votaruba dot org ku tin un enkuesta, mi tin ku bisa e website einan ta tremendamente bon, 30 pregunta, pero nan tin solamente kuater pregunta riba moralidat versus nos ku ocho, dus nos ta bai wak e diferensianan ei un disa kinanan. Tambe un análisis, paso nos ta bai mustra awe e resultado di enkuesta, ken nan tur a yen'ele, di kua partido i kon nan a vota riba e, vota no, kon nan a yena e enkuesta di loke ta e puntonan di moralidat akinan. Entonces ta hopi interesante pa e pueblo kristian anto wak esaki. Alright? Dus akinan nos ta mira e resultado. Dus bo por mira, mi ta kere tur hende por wak e duidelijk riba nan screen, si no bo tin pone riba e Samsung den sala pa bo wak e. Mi a pone einan nomber, nos a pone einan anto nomber di esnan ku a yenele e partido, mi a purba pone nan kolónan korekto, spera nan no rabia si e koló no ta zuiver zuiver. I tambe e ocho preguntanan. Dus, pa esnan ku no a mira esaki ainda, mi ta bai lesa kada un di e preguntanan i di bia bo ta mira kon nan a yen'ele abou i nanan. E promé pregunta ta, Abo lo vota na fabor di abortus? E di dos pregunta ta, Abo lo vota na favor di matrimonio di mesun sekso? 3. Abo lo vota na favor di ekspandé derechonan di union sivil? 4. Abo lo vota na favor di eutanasia? 5. Abo lo vota na favor di marihuana rekreashonal? 6. Abo lo vota na favor di un kuríkulo na skol ku ta presentá homoseksualidat i òf transgender komo akseptabel? 7. Abo lo vota na favor pa hisa belasting pa asina AZV por kubri tur, pero tur tratamentu médiko 100%? 8. Abo lo vota na fabor pa baha e edat di penshun na 60 aña den e próksimo parlamento? Dus akinan bo ta mira ocho pregunta, e último dosnan ta di e di dos sèt di moralidat, e promé seisnan ta di e promé sèt di moralidat. Nan mi bai akinanan un rato asina dis pa boso mira ku Ok, esaki no ta un kandidato polítiko, esaki ta nos ruman Carmichael ku ta yuda nos den hopi kosnan tékniko, ora Ika ta bai live, etcetera, etcetera. Dus please, no bai wak koló, no bai wak nada, ta dis un ehèmpel. Akinan bo ta mira kon el a yen'ele, ya, komo un kristian, el a pone su nòmber, e email, su telefon i el a firm'ele. Ya, i ki dia el a yen'ele. Kada lider polítiko, kada kandidato di e diferente partidonan mester a yena esaki, i esaki nos tin wardá. Ya, despues djawe nos ta bai publiká tur esakinan pa tur hende por mira kon nan a vota riba e preguntanan di moralidat aki. Dus, e ta firmá, e ta ofisial, tur kos promé ku nos a bin tres'é akinanan. Algun hende a yen'ele, kual, ok, nos a risibí nan, i bo por tòg pa analisá, la ta ta great pa wak kon e kristian ta vota versus e kandidato kristian. Anto riba bo ta mira kon e voto kristian, no, kon importante e ta pasobra esun ku ke bai vota Kristianamente, devotamente, e kier haña e kandidato einanan ariba kual ta para riba e mesun prinsipionan einanan. Mi ke mustra e grafik aki tambe, abo mira un poko e tráfiko riba e wèpsait te yenando tur esaki. Dus bo ta mira e dia ku nos habri el e tabata 7 di yüni, anto bo ta mira e blou ariba i e bèrdè abou. E blou ta esnan ku a pasa bishitá pero nan no a yena nada no. Nan dis pasa bishita bai drive thru. Anto e berde ta esnan ku a yena. Dus bo ta mira tòg ku tabata tin sierto koutela den yena e preguntanan aki. Pa ki motibu ku ta mi no sa. Pero un kos si, pa bo para pa Dios bo mester ta un pali hòmbu, bo mester ta un pali muhé. Dus nos no ta konsiderá e kos ki leve, ya, e ta un kos hopi serio, pero den e tráfiko Ya, promé ku el a bai públiko, bo ta mira kon el a wòrdu tratá. E e seru haltu blou i nan tabata ora nos a pon'é públiko, diferente hende a bai yen'ele i diferente hende a trafiká idenan i, ya, esei por. Pero promé ku e seru grandi bo ta mira kon slow nan tabata tapa yen'ele i etsetera i etsetera. Oké, dus ban awor bèk ariba e tabèl akinanan. Atrobe Eka a kabi sali, por fabor no machetá nos. Nos ta kuminsando, nos ta bai den un proseso poko poko, ya, i si tin hendenan ku kier praktiká siensia polítika laga nos sa, pasobra esei ta e idea ku mañan Eka produsí polítikonan kristian pa por bai yuda den gobernashon di e pais aki etcetera ok. Dus nos hasi un análisis, akinan bo ta mira e ocho preguntanan. Tur lider polítiko i kandidato a haña un karta for di nos splikando e enkuesta i tur eseinan i e wèpsait i tur e kos einan. Nos a bai promé na e lidernan i nos a wak ku e lidernan kon nan lo kier manehá e informashon aki. Mi tin ku bisa ku algun a tum'ele i nan maneh'ele internamente i asina nos a mira resultado di esei. Otronan a tum'ele i bisa ata tur e email di henter e partido aki i asina nos por a manda e karta aki pa vários di nan i nan bo ta mira ku nan a vota si òf nan a yena enkuesta si òf nò. Por ehèmpel mi ke menshoná Juan Manuel Kelly. Mi no ta kere e ta cristian, pero el a yenele. I nos ta aprecia esey. Pasobra e ora ey lo tabata great pa tur hende a yenele, di tur partido yenele, Pa asina kinanan nos haña un bon bista kon i kiko tur e enkuesta aki ta kome i bebe. Right? Dus nos ta apresiá ku el a yen'ele, hopi danki p'esei, ojalá otronan por a yen'ele hunto kuné pa nos wak kon diferente hende ta pensa riba diferente kos. Mester bisa ku na mi kompará di bia dus Kòrsou ku Aruba, Kòrsou di tur e kandidatonan polítiko i manera bo san sa Kòrsou tabata tin masha hopi partido polítiko ku a lanta último inanan, un total di 65% di tur e kandidatonan kual ta inkluí kristiannan den dje a yena e enkuesta di Embahada Kristian ayananan. Ya. Na Aruba meramente 10% di e total a yen'ele. Te asina leu ku nos sa, nos a mira den e diferente partidonan polítiko, nos a mira 31 kristian e biaha. Esaki ta un oumento kompará ku e añanan promé. I nos ta aplaudí esei, nos ta hopi agradesido na Dios p'esei. Por ta tin mas ku nos no sa, pero ku nos sa tin 31. Dus 18 di nan a yena esaki. Anto esei ta hib'el na 58%. Nos a laga enkuesta habrí pa esnan ku tòg ke yen'ele, yen'ele. Pasobra e ta importante, pasobra e kòke no ta kuestion di ika ni eka, esaki ta un kuestion di ku e hende ku ta bai vota i e ke vota ku norma i balornan kristian, e kier sa pakiko bo ta pará. Ya, i tin un diferensia grandi entre partido i kandidato. Ya, partido tin bia ta para pa un kos, pero ora bo yega na nivel di kandidato nan ta para pa enteramente otro kos. Vooral ora nos bai na e palabranan naar eer en geweten ariba kosnan moral manera famia, matrimonio, eutanasie ku diferente kosnan asina. Ya, dus esei ta hopi importante pa tene kuenta kuné. Akinan nos por mira, por ehèmpel, normalmente un kristian lo vota no di e pregunta unu te ku seis. Pero tòg bo ta mira, m'a highlight i bo por wak kennan a yen'ele i mi mester splika esaki tòg pa hasi tòg e kos fair. Por ehèmpel, den kaso di eutanasie bo ta mira inanan, por ehèmpel, e persona aki ta bon pa bèl'e i puntr'é dikon bo ta yena eutanasie si, p'e splika su mes. Riba e moralidad einanan. Nos no haña un email di dje splicando esey, pero el a yenele. E otro ta caminda nos tin un dobbel si of dos si na pregunta tres, cu ta, Abo lo vota na fabor di expande derechonan di union civil? Anto e mesun persona cu mi ta menciona einan di partido PPP a bisa si, y tambe e lider, dus Pemberton, señora Pemberton di UPP a yena si. Anto di mester bisa di e lider di UPP nos a busca contacto cu nele y el a manda nos un email back bisando cu e no tabata kemen inanan cu loke ta parehanan di mesun sexo den loke ta union civil. Ya, e tabata papia mas di hendenan ku no tin e moral, dus no ta kere den e moral di matrimonio i nan ta biba ku otro 30, 40 aña, anto bo ta bin haña bo ku un situashon kaminda unu ta fayesé, anto ri e derecho no a pasa pa esun ku ta keda atras ni pa e yunan. Anto einanan el a bisa ku e tin ku e ke haña sa mas informashon pa e mes pa ku esaki i el a pone sí ekspandele pasobra e ke bai haña un manera sin atachá famia, sin atachá matrimonio, un manera pa yuda e hendenan aki for di e aspekto sosial. Dus mester bisa esei. Banda di esei tambe mester bisa ku e lider di UPB, si bo bai votaruba dòt org bo ta ripará ku e partido a yena un manera. Pero e lider ta un cristian y el a yena akinanan conforme su norma y balornan. Dus akinan bo ta mira e importancia di wak per candidato con nan ta pensa riba moralidad ke tipo cosnan aki compara cu partido. Dus e ta ta hopi importante cu nos a papia cune y nos a tende di su banda kico e ta pensa di esaki. Papiando tambe ku pastornan, papiando ku otro hendenan, e aspekto di hendenan ku ta biba ku otro versus parehanan di mesun sekso bou di union sivil ku tur e kosnan ei ta un diskushon ku nos mester hib'ele den sierto detayenan. Pa asina kinanan bo no bira harsh den parlamento y unpractical cu cierto cosnan. Pero atrobe anos akinanan nos bay den discusion awor akinanan, pero e ta un cos cu mester tene cuenta cune. Dus nos ta dis trece dilanti como un cos cu e lider di UPP a trece dilanti cu tinele preocupa. Ok? Verder mi mester bisa tambe cu e partido Curpa Despues algun a yenele pero nos a papia cu e lider Eric Ras y Eric Ras den e caso aki a yena na vota votaaruba dot org un manera y e mesun manera cu el a yena yanan als partido el a yena akinan tambe como individuo. Anto eri nos a puntra akinanan cu su stand como individuo of como partido si tur hende ta igual el a contesta cu si. Dus partido Curpa ta djariba te abou pará riba e e moralnan ku el a yena akinan on behalf di e partido. I bo ta mira tambe ku tur a yena bo por bisa E promé seis preguntanan. Igual, e promé seis preguntanan. Klaro, pregunta shete i ocho ta mi sa si Pastor Bron por elaborá riba esei ku. Ya, e ta pregunta seis i ocho realmente pa preguntan ariba maneho di finansas. Ku nos a bisa maneho di finansa bèrdat tin sierto moralidat su tras, kon bo ta usa e plaka di di pueblo, pero pa un kreyente ta asina aki ku un kreyente no ta pensa den gobernashon ku ta hasi tur kos pa bo, gobernashon ku tin un un presupuesto hopi grandi, manera ku Aruba tin petroli i tur hende por biba manera un sheik, no, nos tin rekursonan limitá, anto pa apliká e prinsipio bíbliko No gasta mas ku bo risibí i no deseá kos ku no ta di bo. E prinsipio ei tambe mester konta den gobernashon, den finansas públiko. I e dos preguntanan aki realmente ta pa guia e kandidato den direkshon di pensa ariba kon e gastunan médiko, kon e gastunan pa pagamentu di penshun lo desaroyá. Pasobra nan ta sigui desaroyá. Mas hende subi di edat i keda na bida, mas esunnan ku ta yòn, ku e kantidat ta bira ménos, mester paga pa sostené esnan ku ba ku na penshun, ku baha ku penshun. Pues e esei ta un diskushon ku lo anda, lo tuma lugá pa e próksimo añanan. Korekto. Alright. Mester bisa tambe di PPA. Nos di mes, meskos ku tur otro partido polítiko, nos a manda nan e karta tur eseinan. Nos a follow up i nan a apstené. Dus nan a manda un karta ofisial na nos bisando ku nan ta apstené na yena e enkuesta akinanan di nos. Anteori nan a dirigí nos pa bai wak nan posishon komo partido na loke ta votaruba dot org. Pero mester menshoná ku ayanan ora nos a bai bèrdat nos a wak nan posishon ariba e 30 diferente preguntanan ku Votaruba na mi swechi nan un rato asina pa nos wak e parti ei. Mi tin aki nan e website di votaruba dot org I mi ke dus laga boso mira kon e tin ka den otro. By the way e ta tremendamente bon. E tin 30 pregunta eidennan. Anto por ehèmpel esaki ta habri akinanan. Anto eri bo ta primi e boton di kuminsá. Anto por ehèmpel nan kompará ku nos, nos tin ocho pregunta riba moralidat, nan tin solamente kuater. I e dosnan ku ta importante Pa nos ta e pakete di union civil si nan ta bay expande si of no, nan no tinele, y tambe e parti di nos sistema di educacion si nan lo hiba e educacion sexual ayananan den un forma cu ya legalise cu tur e cos ey nan no tine den nan preguntanan ya, dus nos ta keda falta esey e ora. Mi ke mustra boso si, por ehèmpel den e kaso di PPA i otronan, so nos a bin akinan bin wak nan nan stand. Por ehèmpel riba abortus bo ta puntra òf nan bai bèk un ratu, kuminsá di nobo, e ta pone nan kiko e partido ta haña. Dus bo ta primi kiko e partido ta haña, Anto akinanan bo ta mira e ora riba e abortus, dus abortus mester wòrdu legalisá, bo ta mira kon e partidonan tur ta para ariba esaki. Dus, den nan kaso ta di akuerdo, no di akuerdo òf ningun di dos. Den e kaso aki bo ta mira kua partido ta di akuerdo pa abortus, kual no ta di akuerdo i kual ningun di dos. Dus den e kaso aki si nos kohe PPA, den e kaso aki bo primi e pijltje banda di PPA, wak nan, e ta skibí, e ta bisa, PPA ta para pa bida i pa guia e mama i yu. Den nos bista e yu no ainda nasí tin derecho tambe. PPA kier alternativo pa embaraso no deseá. Dus esei e e partido ta para p'e. Pero nos ke sa kiko kada hende ta para p'e den esaki. Ya. Por ehèmpel si nos kue di bia tambe UPP, Akinanan wak ta skibí, Esaki ta un punto importante ku meresé un diskushon na nivel nashonal i teniendo en kuenta ku nos aspektonan kultural mester yega na un desishon por medio di un referèndum. Dus nan ke yega na via un referèndum. Ya, si bo kue por ehèmpel esnan ku ta djakuerdo I lesa kiko nan ta pensa derover, ban ku e pueblo promé, por ehèmpel, einan bo ta mira solamente bou di kondishonnan médiko i étiko estrikto. Dus einan bo ta mira un variedat di ponensianan ariba e moralidat di abortus, ya. Anto, ya, e ta varia hopi, anto esaki ta na nivel di partido. I nos ta interesá na nivel di kandidato pa motibu ku nos a mira den parlamento era en geweten e kò bai kompletamente den un otro direkshon. I si e lider ta bisa bo por ehèmpel algu ku nos ta para p'esei p'esaya i tòg den votaruba dòt org bo ta mira un otro kos, lag'e bèl votaruba dòt org lag'e kambi'é. Pasobra si mi ta bai vota i mi tin ku dependé riba Websitenan manera esaki i mi ta komprondé ku e e website aki ta basta respetá, renombrá, dus e ora ei e mester ta pretu riba blanku pasobra mi voto no se kompra, no se bende i e no ta bai zomar, anke ta mi so, pero mi ke vota bon. Bo ta komprondé? Dus e parti aki mester tene kuenta kuné. Dus asina i pues akinan, por ehèmpel den e kaso di PPA ku a bisa nos bini kinanan, nos ta konsehá lo siguiente, bèl nan. Bel kada kandidato polítiko, kada kandidato riba e lista di PPA i puntra nan pakiko nan ta para. Nan no a yena nos enkuesta, fine, nan a manda nos bien kinan, great, pero nos falta kontesta riba sierto preguntanan di moralidat i mi ta sigur ku tin kristiannan ku loke sa riba sierto kosnan. Anto a ribel nan, puntra nan. Ya, van van nummer één te abou, bel nan i puntra nan asina i tambe tur otro ku bo kier duidelijkheid riba sierto kosnan, bo por bel nan i puntra nan ariba esaki. Ok? Dus esei ta votaruba dòt org i di mes bo ta sera kinanan i bo por bai e siguiente preguntanan ku tin. Ke a pasa e kos aki awor? Nos kuminsá atrobe. Supuestamente, ok. Tin un otro un pijltje ku ta bai pregunta dos i asina tur e 30 preguntanan i e mesun manera bo ta wak tur kos, ok? Dis un tiki di e e website website einanan. Atrobe nos no tin yun konekshon ku e website akinan pero si mester rekonosé ku nan ta a hasi un hopi bon trabou den organisá tur esei i asta mi ta kere tin algun ideanan ku nos mes lo por sigui den e siguiente periodonan. Atrobe ECA ta bai keda monitor tambe henter e proseso di di despues di elekshon ku tur eseinan pasobra esei ta idea no ku nos ta aparesé solamente dia di dia di elekshon pero e idea ta pa nos Ta einanan continuamente. E diferencia entre Vota Aruba y esun di ECA ta, Vota Aruba ta guia bo na partido, cua partido ta cuadra cu bo pensamento, y esun di nos ta guia bo na e candidato su posicion ariba asuntonan moral. Kebien si bo combina nan dos, bo tin un idea cua partido lo bo lo tin afinidad na dje, anto ora ariba e e lista di e partido ey, busca e candidato cu mas ta cuadra cu bo pensamentonan di moralidad. Exactamente. Y nos a kis e ocho preguntanan aki, nos a bis'é caba, mi ta bobe bis'ele, nos a kis e ocho preguntanan aki ta pa motibu cu den tur e debatenan y diferente cosnan cu a pasa eyfonan tin hopi hopi informacion. Fuera di esey bo tin alcance facil na cada candidato y hasta lider politico y hasta programa di gobernacion cu tur eseynan. Dus nos ta conseha Gewoon bai i buska informashonnan aki promé ku djabièrnè yega, anto ya, dus e ta e ta hopi importante. Dos dia. Dos dia, dos dia. Mester bisa esaki tambe ku votaruba dòt org. Su preguntanan moral ta basá riba dus abortus, cannabis, eutanasia i matrimonio di mesun sekso. Kuater so, i nos tin ocho. Ok? Bueno, nos ta bai sigui Pastor Bron because we are having too much fun i ora ta bai. Ok, konseho di voto. Nos a yega akinan. Ya, manera nos a bisa, nos no ta bisa pa ken vota, pa ken no vota, pero un kos si, keda sin vota no ta un opshon sabí. Nos no ta kere ku ta deseo di Dios pa e kreyente keda sin ekspresá su opinion pa medio di voto. Ke men, keda sin vota no ta un opshon. Korekto. Si bo keda sin vota, bo ta laga otronan disidí pa bo. Right? Pues ta importante pa bo sa ku ta den e sistema ku nos tin, bo ta wòrdu ofresí e oportunidat pa bai vota, komo kreyente hasi uso di bo derecho di vota. Nos ta bisa esei na henter pueblo di Aruba, mas tanto posibel hasi uso di bo derecho pa vota. Promé konseho. Di dos konseho, pa e kreyente, buska kara di Dios den orashon pa bo voto. No konsiderá esaki leve. Ami por ta fanátiko di Barcelona, pero den polítika bo no por ta fanátiko di partido, pasobra elekshon tin konsekuensia. Nan mi djis un ehèmpel. Hopi hende ta ta disgustá ku Donald Trump. Disgustá di dje. Anto pa motibu nan ta disgustá di dje, di kuné nan a vota pa Joe Biden. Awor ki ku Joe Biden ta presidente, na tur embahada rònt di mundu, na e konsulado na Kòrsou tambe, banda di e bandera merikano ta waya e bandera di Pride, e bandera di LGBT. Rònt mundu. Bo ta kontente ku esei? Si Aruba ta tin un konsulado, esei lo a pasa kinan? Basá ariba voto Di e personanan na Merka. Bo voto tin konsekuensia. Laga bo voto ta dirigí dor di Dios. P'esei tambe tin oportunidat pa ayuna i orashon p'e kreyentnan. Tin oportunidat pa trese e asuntu aki dilanti trono di Dios djawees mainta huntu ku e pastornan di Ika. Na di tres lugá, partido ta importante, pero e kandidato ta mas importante ainda. Mi ta ripití, partido ta importante, Pero e kandidato mas importante ainda. E partido por ta kontra sierto kosnan, pero e kandidato riba e lista tin e libertat i e tin e derecho pa vota segun su konsenshi den parlamento. Bo sa e Deseo, bo sa e moralidad di e persona cu bo ta desea di vota p'e? Si bo no sa esei ainda, tuma contacto cu e persona, papia cu ne, haci e preguntanan skerpi pa bo determina ken lo bo vota Sí, p'e. manera awor e mes tin un pregunta ki nanan, Kiko nan ke men un alternativo precies papiando di e parti di abortus? Bo tin cu bel nan y puntra nan. Bel nan y puntra nan. Ya, cuestiona nan riba esei. Kiko bo ke men precies? Ya atrobe, a nos, e programa aki no ta pa bash riba hende, kibra hende, destruí pa, no. Nos ta trese informashon manera e ta, anto pa analis'é, anto asina ki nan e voto kristian wòrdu studiá, analisá bon, ya, pa bo no dis bai hasi e kos kinan pa loko. Djis, djis pa elaborá riba asuntu di aborto esei, bo tin kaso di insesto, tata a violá su propio yu muhé, e yu ta sali na estado, anto e e e ta un e ta un asuntu di étika, e asuntu di moralidat, kiko bo ta hasi? Bo ta permití embaraso sigui si òf no? Hey, òf un a base di tèst bo sa ku e mucha ta bai nase ku down syndrome, Bo ta laga embaraso sigui si of no? Wak, komo kreyente nos ta bisa, Asta e bida ei ta den man di Dios. Asta e bida ta den man di Dios. Ke men, laga nos pone asina aki, Dios ta esun ku ta duna bida i Dios ta esun ku ta kita bida. Na final di kuenta e ta soberano den asuntu aki. Laga nos no saka e soberania, kere ku nos por saka e soberania ei for di man di Dios. That's right. Very good. Kuater. Yes, skohe kandidato ku bo tin e konfiansa ku lo defendé asuntunan di moralidat ku abo ta importante. Awor, si bo, ami no por duna abo oyente un nòmber i un fam, ni un partido, pero abo si, bo ta pensa di voto pa un partido, bo ta vensa, bo ta pensa di voto pa un persona, tuma kontakto kuné. E kos di mas malo ku tin ta ku e e e Esun ku ta ofresé su mes riba e lista no ta laga bo sa. E no ta laga bo sa su opinion riba cierto asuntonan te ora despues cu bo vota p'e. Esey no ta husto. Ta p'esey ta importante pa yena e encuesta. Ta p'esey ta importante pa e encuesta cu ya wordo yena no ta refleha punto di bista di partido, sino ta refleha punto di bista di e candidato. Right, right. Yes. Ok, nos ta sigui. Remarkenan final. Wow. Oyente a tende nos usa e terminologia cristian y no cristian. Kiko nos ke men kesey? Nos papia di cristian naci di nobo. Kiko esey ke men? Un hende ku a pone su fe den e persona di Cristo. No un hende ku su mama, su tata a scoge religion p'e, a batis'é tempu e tata baby. Nos papia di hende ku conscientemente a pone su fe den e persona di Cristo pa pordon di piká i bida eterno. I na 2013, e kandidatonan ku nos ta yama kristian nasí di nobo, ku ta tin riba diferente listnan, a haya 1000 voto. Na 2017, 2017, esei a oumentá. Na 2017 ta tin un tiki mas kandidato nasí di nobo, kristian, nan a haya 3000 voto, un oumento di 200%. 300%? Mi mesa, mi wiskunde no ta dje bon ei. Pregunta, na 2021, e aña aki, unda e voto di e kristian lo bai? Exactamente. Mi ta bisa bo esaki, oyente. Si na 2017 abo no a vota, komo kristian, bo no a vota pa un di e kuater personanan ku a vota kontra, muy probablemente bo voto a bai pa pone un hende den parlamento ku sí a vota na fabor. Anto, puntra bo mes, bo ke pa esei pasa atrobe na 2021? Ami ta kere ku no. Anto, realmente, orashon ta e arma mas importante ku nos tin na e momento aki. Sí. Orashon. E arma mas importante ku nos tin. P'esei Ika a proklamá un ayuno di 24 ora. Ayuno i orashon djarason seis or di atardi te djaweps seis or di atardi. Esei ta e arma prinsipal ku e kreyente tin, orashon. Anto djaweps mainta sinku di mei tin tempu di orashon tambe online ku e pastornan di Ika. P'esei ta nos konseho na e oyentenan ku a sintonisá, na tur esnan ku a tune in awe nochi. Nos no ta. Nan a skucha i nan a wak. Nos no ta aki pa duna bo nòmber di fam. Nos ta aki pa pone e prinsipionan i nos ta aki pa alertá bo ku elekshon tin konsekuensio. Bo voto tin konsekuensio. P'esei bo mester vota konsientemente. That's right. Ok, well, nos a yega na e, bisa bisa nos yega na e final. Exactamente. I, exacto, dus e ora nos a hasi nos best a base di informacion cu nos a haña pa trece diferente puntonan dilanti y cu lo mester bira consehonan Kon pa bai vota? So nos no por bisa ken bo tin bai vota, ken bo tin ku bai bel e hende bo mes i bai find out ariba e kosnan ku nos a bisa kon pa bai vota. Asina e kos ta. Anto esei ta hopi hopi importante. Anos ta hopi preokupá ku Aruba den sentido di foral den e área di moralidat. Dus p'esei tambe nos ta hasi tur esaki i p'esei tambe ECA a nase Pa esaki sigui krese, amplia i pa asina ki nannan nos no keda den e kuater murainan será ku norma i balornan asina haltu, anto nan por ta iPhonenan i kosnan asina. M'a menshoná awor ei ku loke mira mas hendenan defendé matrimonio, defendé famia i nos mester ayuda den esei pa ICA por tambe organisá kosnan asina. So hopi bia Ora bo wak awendia mes, mi a mira algun partidonan politico, algun candidatonan traha cierto videonan, websitesnan masha tremendo mes. Anto bo sa, mi ta sinta, mi ta bisa ojalá nos por haña hendenan voluntario Ke talento ei. pa pa saca e norma y balornan cu nos tin den e cuatro murayanan. Hopi bia eifonan den un forma publico y fuerte asina. Ya, mi a wak por ehempel trucknan Aanhangwagennan ku zonido, ku lus, ku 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 diferente banners. Anto mi ta sinta pensa, asina ei tambe nos por bai. Bo sa, i i hasi charlanan den bario, hasi diferente kosnan, pero ya, bo por tin e idea, bo por tin e gana, pero bo mester e mannan tambe pa hasi esaki i di mes tambe e kurashi. Right? Dus ta hopi hopi importante. I Dios yuda nos ku nos por hasi esaki. Dus Brown, Pastor Brown, e lastu lastu palabranan. Ami ta hopi agradesido pa e oportunidat aki di por a duna informashon ariba e tema, un tema importante, un tema kisas kontroversial, pero un tema nesesario, nesesario pa hopi kreyente ku probablemente ainda no a tuma e desishon. Mi por imaginá mi ku hopi kreyente ta bisa, Polítika ta fis, mi no ke ta envolví den polítika, pero e asunto ta si abo no vota, anteor e otro ta disidí pa bo. Anto p'esei ta importante pa bo sa ku bo ta vota pa un persona ku ta defendé bo norma i balornan den sosiedat aki. Simplemente bisa kla raspa, vota pa un persona ku abo tin e konfiansa ku lo defendé e mesun puntonan di bista ku abo tin. Un anochi bendishoná pa kada un. Amen, amen. Great. Promé ku nos sera, danki pa a forma parti di e e plataforma aki. E beki nos no a logra hasi un forum, nos no a logra hasi un debate, p'e motibu ku e tur esaki a bin derepente i e ta hopi importante pa boso sa ku nos tin rekursonan limitá. Ok, i si tin hendenan ku ke yuda di diferente iglesianan, laga nos sa. So nos mester di esaki. I pa nos por amplia e plataforma aki aun mas. I den e siguiente, laga nos bisa, elekshonnan ku bini òf otro oportunidatnan nos por hasi forum, debatenan sano, respetando otro, ya, i papia ariba e kosnan kinan ku ta kosnan hopi importante pa trese ariba mesa i vooral For e perspectiva cristian ta hopi hopi importante. Dus e encuesta aki tabata nos forma di haci un debate, un nos forma di haci un forum, pasobra tog si tur hende lo a yenele, le la duna nos hopi bon informacion, vooral pa por a bay vota sea pa un partido of pa un candidato, ya, na un forma tog bon informa y un bon analisa. Nos ke kòrda boso atrobe mañan atardi seis or pa e siguiente dia djaweps seis or, ayuno, i nos tin orashon tambe djaweps sinku or i mei di meinta. Ayuno i orashon ta hopi importante i di mes djabièrnè ta e dia di votamentu i nos ke deseá boso tur éksito den ter e proseso aki i nos ta spera ku nos por a trese un tiki lus den e foral esnan ku no sa ainda pa ke nan bai vota ya òf por ta Bo ta votando tradishonalmente i loke nos a trese aki nan a pone ku bo ta bai pens'é mihó, ya, i i presis pa wak kon bo ta bai vota e bia aki. Anyway, Dios bendishoná bosnan tur rikamente. Mi ke di saludá esnan ku ta skibiendo aki nan, nos ruman Estrella, bendishon, nos ruman Ata, Nani, Ata Nani Aruba, anyway, Dios bendiciona bo ruman Agnes, ruman Mitzi, Nicole, Pastor Frederick Kelly, bendicion di Dios pa bo, ruman Adeline, ruman Marcia, ruman Margarita, varios mas akinanan, ruman Carina, Natalie van Tricht, van, si, Tricht, sorry. Anyway, varios di bo akinan, Astrid Cruz tambe, Sheila Vrolijk, Dios bendiciona bosan tur ricamente, lista ta basta largo, pero danki pa forma parti di esaki. Glenn Roy tambe, Michael Sprock tambe, Dios bendiciona bo ricamente. Anyway, chao chao, blessings y nos ta keda asina. Bye bye, ayo. Yes.